Неизвестные администраторы дают участникам различные задания, а победить в этой зловещей игре можно только путём суицида. Такой сценарий должен был смутить любого здравомыслящего человека, но почему-то смертельная игра набирает популярность среди подростков в разных городах страны. Жители Чечни бьют тревогу и обращаются к главе республики с просьбой разобраться. Повода для паники пока нет, считает Рамзан Кадыров, но всё же призывает родителей следить за содержимым мобильных телефонов своих детей. Самоубийство ю аьлча, цхьана хенахь дона, страшно дара ас дона. ТӀехтухуш, Нохчийчохь дона, хӀинца подросткаш дона. Несколько случаев ю дона. Ша-шен ирх волавелла, цхьана чу иккхина велла, бохуш хӀума вай дас уьш дона. Ле йоӀ кӀант дара вай дона. Нанас, дас-нанас ма ялае аьлла, ле ма гӀо аьллера, аьлла, записка йина белира бохуш, дона. Разный случай хӀума вай дона. А хӀинца дона, шу хьакхайкхар дона, цхьа страшный болезнь ю дона, ва тӀаьхьахӀотта. Стаг лоьхуш, тӀелаца галдаьлла хӀума лоьхуш ду-кх вай дона. ХӀинца шуна ма-гарра дона, Ӏеда арш детташ болу нах вайн гина. ТӀаккха шу леладо дона, хьакхайкхина къамел деш дона, тхо ваххабисташна дуьхьал ду. Дера дац, шуна ваххабисташна на руки ду-кх дона. ТӀаккха дика ду ваххабисташна дуьхьал хилча, и цхьана а оцу Асланбекий дона, бахьана долуш ши йиши ши бер дина. Спецслужбаша мотт тухуш ву аьлла, шайтӀанаш тӀе герз тоьхна дона, хӀара вехавар дона, йиши ши бер дина, хӀара ве дӀавахана. Денеев Адамий кӀант ву царна юкъахь цхьаъ, Денеев Адамий динарг тоьар бара ца, мацалчий дона. Нехан берийн да дона. До того теша а вина, ша денвийр ву аьлла дона. Вен вина, хьаваца ца лаьа хӀара дона, чӀогӀа дика чохь ву хӀара хӀинца аьлла дона. Хатта хьавала ца веза дас дона, дика ду цунна, вон ду цӀа тхуна, ну, чтобы убедиться дона. Цуьнан кӀант цаьрца ву, шен да вийнарг Ӏадда а витина дона, кхидӀа арш детта ван хьайна. ХӀинца дона, кхин цхьа хӀума ю, цхьа синий кит бу аьлла, цхьа хӀума яьлла дона. Уже дона, распространяться деш ю дона. И вай долчу дона, уже играх ловза буьйлабелла бах. Цхьа хӀума тӀаьхьа хӀу деш дона. Ша-шен воьдуш ву-кх ас дона. ХӀокху дуьненна Ӏовдал мел долуш долу хӀума ахь лартӀехь дерг ахь дӀадуьйцуш хилча, телевизор чохь, газеташ тӀехь, сайташ тӀехь, радио чохь, хӀара бух болуш, хӀара Дала бохург ду шуна, хӀара дона пайхамар бохург ду, Делан салам хилла, эвлаяаш аьлла шуна, хӀара дона бух болуш ду шуна, хӀара ша дерриге а боху, хьо дуьйцуш лаьтташ шуна дона, хӀан, хӀокху дона. ХӀокху дуьненна вочу мел долу хӀума дона, дастам, чам боцуш, меттаза мел долу тӀаьхьахӀотта кийча ду-кх вай дона. Ахь тхуна ца хаьара олу. Дера, несовершеннолетний дона бер, если он, цуьнан образ жизни хийцаелча, нечеловеческий образ хилча цуьнан дона, буьйсанна 4:20 хьала а хӀуьттуш, цхьа хӀумаш лела долалуш, хаа ма деза и дона, лартӀехь доций. ХӀинца соьга дона, дийнахь буса ас шу хьакхайкхар яздеш ма ву, дийнахь буса, ва, и цамгар, и цамгар, и цамгар, шайн бераш тӀехь, и цунна ловза лаьаш бу, ловза гӀерташ бу, иза играх бохуш дона, яздеш нах бу дас. Доккха хӀума дац, синий кит аьлла цхьа игра юкъа а даьккхина, цунна охьа а хевшина дона. Юкъа ван а ван, цуьнан валар, цкъа эмо ю, гамо ю бохуш, цхьана хӀумаш тӀаьхьадовлийла вай. Халла совца а бина дона, халла совца а бина дона. ХӀин готта ву со, эмо ву со, хӀунда яхьдарг ю боху, тӀе тӀаьхьахӀиттина лелий вай. Хьан виъанчу стагана дона, лартӀехь воцчунна тӀаьхьахӀотта а вай кийча ду, интернет чу довла а вай кийча ду, хӀуъу да кийча ду-кх вай дас дона. Дала, пайхамара дона, эвлаяаш боху, дона, дахар нисса дан. Цхьана гӀазкхичо дина хӀума дуй дона, и игра придумать дина дона. А хӀун боху, а хӀунда придумать даьлча? Ну, отстой ю уьш, и отстой дӀаяккха еза боху. Почему ты придумал такую игру, дона, самоубийство хӀунда дуьйцу аьлча, дона? И отстой ю, дона. Ну, всё равно, дона, уьш дӀаяха еза ю халкъ юкъара, дона, боху цо. Бохуш, и вошнехь, иза игра ловза а ловза тӀаьхьарина ша-шен дона. Суна хьакхоьхьуш, суьрташ къаьхьа ду, суна мичахь хӀума ца, ца мичахь ду. Цкъа дуьххьара пхенаш хир до, юха важа до, юха важа до, тӀаьхьарина дона. Хьан дас-нанна, хьан да-нанна оха дуьйр дона олий. Хьо ирх вало веза. Вай Нохчийчохь масийтта случай ю дона. Подросток елла дац дона. Ай, муха велла ца хаьа дац. И муьлхачу играхь ловзийна ца хаьа, и хӀун ду ца хаьа, уже дона вопрос ду дона, Ачхо-Мартановский случай хилла дона, кхечахьа случай хилла, шу бала хӀунда белла дац дона. Несовершенный бер самоубийство муха йира цо дац. Вообще странно ду дац дона. Значит, цхьа психологическое влияние ю-кх царна дона. ХӀинца цхьа хьала цхьа шай ду. Цо ша эккха везаш вара ша боху. Хьоьга шайтӀанаша эккха элира боху. А, ца элира, ша-ша дона, цара тӀеваьллинера ша эккха веза аьлла. Ша предложить дира царна, оьккхур ву ша аьлла. Шарахь, связехь, интернет, шен цӀа гина а воцуш волчу стагца интернетехь переписка ешна дона, ша эккха волуш ву аьлла ван дас. Малда, вуьрт берриг чу даш, аш чу даш, кӀант ву. Элира яц аьлча, ша ца элира, ша сам им предложил. Оцу бартехь хьо интернет чу вахи дона, цара Къуръан дийцар, суннат дийцар, цу бартехь хьуна цара Къуръан дуьйцар, суннат дуьйцар дона. Хатта вахар яц, дуьйцар хӀу ду, Ӏела тагош вахар яц. Ца вахар. А ван, вала вовш ву дас дона. Дагаволуш, хоттуш, да-нана шен бер оццул дӀа а кхоьссина, и мичахь ду ца хууш, и буьйсанна дӀадижина дац ца хууш. Бакъдерг ца хилчхьана хӀуъу мегаш нах ду хӀинца. Ас дӀабоху, кхайкхар боху дайга-ненега, шайн бераш йоӀ ялахь, кӀант ялахь. Буьйсанна интернет чохь хьожа Ӏаш буй хьовса. Маца хьалагӀотта хьовса, маца дӀавуьжу хьовса. Цуьнан соображениеш религиозный хир уьш дона, вообще да пожизненный, хӀу соображениеш адам ду хьажа. ХӀунда хьо зима ма хилла. Хьо лойза вана, бога ца деш лелла. Ну, хьан бер ма ду хьо санна. Вай хӀун хуьлу? Шен берах тешаш хуьлу-кх вай дона. И бер ма ду и. Цуьнан сознание яц, да мила ву, нана мила ю, честь, дош, боху царна, шен хӀинца кхета хан ма яц, иза сан. А иза кхетош ца хилча, хьала ца кхета уьш. А шен бер дӀакхуссий дона. Ненахой болчохь ду хьан, дехой болчохь ду хьан, хӀунда оьшуш дац, аса отказаться де бен, цхьа отказаться йина дац дона. И миллиард доллар ди ма отказаться. Ша таг борша а вахе, шен доьзал дола деза дац дона. Ша сацо веза. Ещё большей угрозой для чеченского общества, по словам Кадырова, стало распространение сплетен в социальных сетях и мессенджерах. Как правило, такие сообщения ничем не обоснованы и вводят людей в заблуждение. Это очередная попытка дестабилизировать ситуацию в регионе, считает Рамзан Кадыров. И такие случаи нужно пресекать. ХӀокху дуьненахь мел долу, даста мел долу хӀума. И эла дуьйцуш болу нах дона, динехь хьажа а хьажа дона царна. Ас боху дац дона. Цара наказать ма совца ца боцуш дона. ХӀокху дуьненахь ас боху цара дона. Есть возможности, технологии дона. ХӀинца. И шахӀида Адам хьо полностью валуш ву, иштта тем вара, ас боху ду дона. Иштта полный беттехь, и санна, и къасталур воцуш, 5000 евро делчхьана. Любой хӀума зудчунна тӀехь до. Ас боху дуьненахь хӀуъу кхуллур долуш, хӀуъу дуьйцур долуш, хӀуъу лелор долуш ду хӀара да дуьне, иштта ду хӀара дона. Соь боху Европехь, гайта а гайтина дона, иштта сурт дина, иштта хӀара санна дона. Таг вон хьуна лаьа хьан двойник дона. 5000 евро делчхьана. ХӀуъу хӀокху придумать дийр дуй хьан ма хаьа вайн даса. Ну, чон теша веза хьо. Хьайн гуш ца хилча, хьайн хууш ца хилча, хьайн хеаш ца хилча, хӀуманах теша муха теша? Ас боху дона, вай и интернет тӀехь шу хьан кхайкхина тахана? Интернет тӀехь, маьждиг чохь, школашкахь, детский сад чохь, вай массара а вай болх ца бахь, и эладита дуьйцуш болу нах, вай выявлять беш, уьш хьаязбе вайна нах хӀара дуьйцуш беш, уьш совца а еш, уьш совца дӀа ца баха, цара вай къам хьийзош ду дас. WhatsApp чохь аьлларг дона, Къуръан тӀехь аьлларг хьадаккха, хӀара Къуръано боху, хӀо хӀара WhatsApp чохь боху аьлча, и Къуръан хьададира WhatsApp чохь хьалоцу. ХӀара вай вара де гӀиллакх ду, хӀара кодекс чести ю, хӀара WhatsApp чохь боху, и дӀаяккха хӀара WhatsApp чохь хьалаца дона. ХӀара закон ду вай бух бо охьадиллина, хӀара WhatsApp чохь боху, WhatsApp чохь дона, вуьйла ду хӀара массара. Шу вара да и WhatsApp хьалаца ду хӀара дас. Ас боху, чӀогӀа вайн адам хьийзош ду-кх адам дона. ДӀа аьлча хьуна теша-кх вай адам. Шайн Деле пайхамар ду шу олу, цхьа наха юкъа велира, всё дона, и арабойр бу хьуна уьш дона. Шайн Деле пайхамар хьо наха, хьо дахьар, ша цхьаммо, цхьаммо гӀо дийр дац. Цхьа сом ца ло шаьш. И дӀасакхоьхьучу вари, цо гӀийлачун дона, шегара дона, 100 рублей ца ло-кх. Кхечун хьан Деле пайхамар хьо гӀо дахьара олу. Ле суна хьан яйта. Вай собар де, ахь Деле пайхамар ду, хьоьга гӀо де ма боху цу. Хьайн цӀенош дохкий, хьайн квартира дохкий, хьайн машена дохкий, ле хьайн чуьра ахча дӀалохьа цунна, иза на. Цунна хӀумма яла ца лаьа. Шен чохь долчу шен, насан шен дас 1% шен долчун да ца лаьа. Кхечуьнга дарийта лаьа массо а, хьан дика стаг ву, дӀа а дахьийтина. Вай, хьуна оьший хаьийчана. Ас квартираш а, цӀенош а дина, массо а беллачу соьга дона. Суна хӀинца газах, светах ахча дӀалон баккха соьга. Тхан нанас цӀенош а дина чу вахийта, нах соьга боху аьлла дона. Массо а ма дина хаза даккхий цӀенош дина чу дона. Шу нанас цӀенош дина, суна уьш соьгара ийсахь баккха. Ахь мел хӀуъа дичи, хӀу цхьа хуьлу цхьа. СагӀа деха. Любой, хӀинца вай республиканский больницехь бер ду. Массо а ма а цунна деш ду. Мел долу, цу нанас боху. Иза беран цхьа а лечение оьшуш цхьа хӀума дац цунна. ГӀо дахьара а даьӀна. Иштта чохь цӀенош дезара суна, иштта цундела иштта яьржинера оха. Иза беран гӀо де, лечение я гӀо де аьлла, чохь цӀенош ши дахар нисса жукъ ду ши бер. Вай ас бо, и бер далан ца кхоьру, и дон могуш доцуш долу бер, цуьнах дон паспортный дон ахча муха доьхур ду? Вай хьуна гӀоле еш, хьо Москва дигийтина, цӀа далийна, массо а ма дина, массо а ма хьуна тӀехь лелош хьуна дуккха ахчаш дохуш хилча хьуна. Хьуна бер гӀоле хилча, кхин хӀу сатийсам хила веза, дала деш долу бер та деш хилча. ХӀуъу дӀааьлла, и бакъ ду дац ца хьовсуш, и хӀун ду ца хьовсуш, вайна ша мега арабевр бу, вай цхьамма а не догӀун, Дела суна тӀекхечара хӀара. Ас гӀо дира хьуна аьлла догӀун, цхьа а вац. Ас хьуна проблема решить йира. ГӀаддайнарг, я понимаю, догӀун, гӀо дан деза вай цунна. Тахана хьенан хилчий башхалла яц, муха хилчий башхалла яц, хӀуъ хилчий башхалла яц, цхьа определённый контингент хьо население ваха. И население лелош нийса ду моьттуш тӀаккха, кхин тӀаьхьа болчеран сознание хийцалуш ю дас. Вай дӀахоуьйтуш, и мотт эладита дуьйцуш болу нах буй, уьш догӀун царна хӀуъу цхьа общественное наказание яц, придумать дина, и йийр юй хоуьйтуш. Уьш нахала бохур буй хоуьйтуш, царна неӀалт олуьйтуш, массарна хӀара ю шун доцург дуьйцуш хӀумаш, хӀара ю хӀара эладиташ даржош долу хӀумаш, хӀокхара нах хьийзабо. Халкъ юкъахь лелаш долу лазар шадерш хьадогӀуш, дийнахь буса вай телевиденеш, радиош, газеташ, журналаш, сайташ, маса иза болх бан беза вай догӀун. И нах совца ца бахьа, адам Делан къинхьам балехь ма ду. Народ должен сам понимать, во что все эти сплетни могут перерасти. Чеченская Республика, перенёсшая тяжёлые испытания страшной войны, заслуживает сегодняшнего мира, считает Рамзан Кадыров. И любое нарушение спокойствия будет пресечено властями. Западные спецслужбы пытались навязать чеченскому народу свои правила игры и очернить нацию, способствовали созданию в регионе псевдогероев, с которыми непосредственно поддерживали связь и по вине которых погибли тысячи невинных людей. Цунна а вайна дан лерина долу зулам ма хаьа вай массарна. Ирназар яхь ду-кх вай нохчашна, и шайтӀанаш тӀаьхьа нах хилла аьлча. А кхин вай тӀаьхье вай къомах тешам бойуш, юкъадаьккхина хӀун ду, тешам бехк урс тора. Вай тӀаьхье догӀна, нохчий тешаме бац аьлла. Шемал Будённовский ваханчу догӀна, суна и герой хетара хила. О, Будённовский вахана. Цо догӀна, сан сознание дац, цо роддом хьалаьцча. И эхь дуй. Ну, вай истори бехкеш, вай хӀуъу дийр ду, вай къам бехдеш. И дина ма ду дац догӀна. Вай военный башня буй, леца догӀна. Стратегический догӀна, объект шу догӀна, жизненно важный догӀна. Уьш хӀунда ца лаьцна догӀна? Цара вайнаш, вай свобода, уьш битан а, церан вайнаш. Вай уьш ма дац догӀна. Вай уьш ца хила арадолу дац, вай геройш хила догӀна. А бакъдерг аьлча, тӀаккха Рамзан вахка, Дела вахана, Дела варан ца аьлча, цхьана а догӀна, тагана догӀна, кхечу къоман тагийла, сой уллехь къамел цхьана дерг де ду даим ма ца летана, басхьа, ле масхьа ду ма ца летана. ЦӀа, сой лийнах со, сайн уьш нах йоций хӀунда дела. Суна Масхадов мел таг ву хара. Басаев моццал боьха хӀума ю хара. Гилаев моццал догӀна религиозный деятель ву хара. Муьлхха кхучун ас ца часами догӀна, сайн угги бойча хьабалне, ас лекцеш вуьш ца лаьцна догӀна. Ас догӀна Гилаев ведда воьдуш вийна аьлча. Суна дуьхьал роликаш яха. Ас бо, хӀун Масхадовс приказ делла воьдуш вара. Ле тенга тӀелата воьдуш вара Дагестан чекхваьлла догӀна, Бакох догӀна, Грузи дӀавоьдуш вара юханехь. Ле дӀа а вахана, Грузи хьабохуш баийтина кӀентий догӀна, гӀазот дӀабаийтина цо уьш. Мацалла леш, шелон леш, ю тӀаьхьа тӀе гераш доьттуьйтуш догӀна. Поход дина оха догӀна. Проход дина догӀна. Ле цо комсомольцехь баийтина болу 7000 догӀна, сов кӀант ву догӀна, веллаг, вайнаг хьаваьхча догӀна. ХӀун геройский подвиг еш баийтина боху ас уьш. Те предназначение ана догӀна, цхьана меттехь оццул нах бойуьйтуш хилча. Ле схьавогӀуш, цо нах баийтинчу уьш хӀунда баийтина бара? Группа хьайиъна догӀна, цунна прекрасно ма хаьа догӀна, если он военный стратег, что границы охраняются. Что переход невозможно, практически без потерь догӀна, и хьавогӀуш догӀна. ХӀун военный ву да, хӀун командующий ву. Лучше ву догӀна, ши Ӏама бен, цхьацца шиш чу ваӀа вара, ю да, мета гӀовш кхета ду вай аьлла. Цхьа йиллан, ча йиллан догӀна. Ша военный хилча. Ас и ведда воьдуш вийна боху, ас и гӀазотехь вац боху ас. шен эмир ву бохуш волу Масхадовна подчиняться ма вацара. Ле Басаев вацара, ле Гилаев вацара, ле Умаров вацара. Хьан ваккха цхьаъ цунна дона подчиняться деш хиллехь. ТӀаккха гӀазот хуьлий дона, низам догӀуш хилча? ГӀазот хилийш ма яц дона. ХӀума йоцу муьлхха кхин дона. ТӀаккха кино гойту, цо оцу стреляться дира, хӀун ян дира, мин ян дира, ой, дина ду дона, шен тӀе герз дечу хилча дона. Цхьа солдатна топ ца кхоьш волий? Ну, вала муха вела ала. ТӀаккха и хьаваккха гӀерташ, солдат муца ду, ахьа хьаваккха гӀерташ. ДӀавала, дӀавала гӀерташ. И иштта волуш нах, массо а ма долуш нах. Ас боху, суна уьш воинаш ца хета, суна уьш защитникаш ца хета. Суна цара динарг вайн къоман зулам хета, хӀунда аьлча суна уьш цаьрца вуьйцу дуьххьара тӀом болчу хенахь, тӀом дӀабаьлча, тхайн десина цара массарна чӀогӀа чекхваьлла, аса цаьрца массарна, цара мел дуьйцуш дерг дона, суна лерехь ду хӀинца дас. Церан ямарта къамелаш. Церан цара дуьйцун долуш долу дона предательский хӀу, церан решенеш. Валлахи, лерехь ма ю со хӀинца дона. Любой хьан волайча, ас дуьхьал дӀа, ас бо часами, ас уьш предательш хилар, уьш дона. Вай къам доьхкина хилар цара, вай къоман тӀе сингаттам бала бан, ас доказать до любой чу. ХӀунда сайн хаьа дела боху ас. Со царна луьйш вац ас, уьш Ичкери йолчу хенахь Басаев гӀара нийса ца хилар гучу а доккхуш, шайн тӀе гераш а детташ дона. Церан, цара чу дан шайтӀанаш хьалавоьдуш, цара со вен веза, махка ваккха веза а бохуш, со хӀокху бен ван вачча, дуьйна дӀадахьа цаьрца лелла ву со. Со 80 шо бен чена дона. Со Басаев гӀара бойза, со ялчу кхачан бойза да со. Сайн 40 шо ду. ТӀаккха суна церан политика хаьа, церан отношени хаьа, массо а ма хаьа. ТӀаккха вай дона, тахана уьш кумираш бу, геройш бу дона. Ну, хила йиш дона. Ну, цара дика болх бина ма бац дона. А царна тӀехӀоьттинарш, на верную гибель дӀабигна со шайн тӀехӀиттина болу нах. На верную гибель дона. ГӀанвай хаттайш дона, метта дона. Комсомольца хилча хаттайш дона. Ва ма бига хӀара нах. Ма гӀо, дойур ду шу бохуш, лаьцна бига а бига дона. Гилаев дӀаваха цуьнан, Гилаев доьзал дӀабаха. Уьш ша бита бай. Цуьнан доьзал иза дӀабахана, айчуьра ялх ворхӀ иза бара иза даг веллах. Масийтта дона, 100 дона, тӀебаза вайна, масийтта велла. Ма гӀо бохуш дӀавахана а вахана цига. Ермолов кехат цигахь вовшах кхечча, ма гӀо уьш дӀавахана а ву дас. Суна тӀаьхьа хьан дуьйла вай тӀебета вай. Мича летийта ас? Уьш берриг а дац дона. Под влияние лжеидеологов в основном попадают молодые люди, которые не видели ужаса войны, и необходимо приложить все усилия, чтобы они не свернули с правильного пути, считает глава республики. ТӀекхуьуш йолчу чкъор царна тӀом ца гина. И маца белла бац, шел белла бац. Ткъа вай хьалаьцна шайтӀано муха бара, кинохь санна хир ду моттара суна. Хьо вадун дара, тӀом хӀунда ца бира, хьан накъостий байина бара, дӀа хӀунда дара аьлча. Со кхеравеллера баха. Со хьуна кино ю моттар, хьуна дисина кинохь санна ду моттара шуна, атта тӀом бан баха. Атта дац и тӀом бан, тӀом хало и царна, и вай берашна ца хаьа, студенташна ца хаьа, школьникашна ца хаьа, моццал хала ду и тӀаман. Мацалла вала валла, хьан юьртахь а хьоьжуш, хьан юьрта вала йиш йоцуш. Кхалла чекхдаьлла, дӀа кхаллар а доцуш, иштта дум кусок дона, карианчен дона. И бага а Ӏуьттуш дона, дуьра хилча хи муьйлур ду бохуш, цхьа кӀирнаш даьххьа, хьан мацалла вала бохуш дона, царна хуур дац, цуьнан и хам хуур бара царна. Ле цхьана дийнахь дона, 30, 50 километраш дона, хьанча хӀу тӀе бомбанаш, некъаш беш, дехьа-сехьа бийлинехьара, уьш царна, цуьнан хьал хуур дара. Ткъа хӀинца царна ца хаьа и хӀун ду. Ши уллехь нах леш ца гина царна. Цара хьоьхуш мухӀарид ца хезна царна. Ткъа и хезачарна хаьа и хӀун ду. Ткъа царна и ца хаьа. Царна атта ду моьтту тӀом бан. ХӀокху дуьненна тӀехь хало ма дай, хьайн са дӀадала дезаш ма ву хьо, тӀом беш валахь дона. Делан дуьхьа, халкъан дуьхьа дӀадала дона. Рамзан Кадыров призывает весь народ сплотиться против общего врага. Каждый должен способствовать руководству в корне решить все эти проблемы. Против мусульман сегодня идёт информационная война, а чеченский народ своими поступками должен показать, что ислам — религия мира, говорит Рамзан Кадыров. Каждый человек должен стать, дон, таким, дон, работником. Вот как будто от него зависит, дон, вся сфера деятельности, дон, руководство республики, дон, жизни населения. Дуй, оццул чӀогӀа профессионал хила ву. Ӏедал белахь мел вега. Каждый человек должен вести, дон, идеологическую, ши кхин дац, идеологическую борьбу против этого зла, так сказать. Довести до каждого телефон чохь, интернет чохь, гӀаш цӀа ваханча, я лулахо чу вахана, массо а меттахь, хӀоранна, дон, вай, дон, довести аьлла, дӀаяздина кехат дӀалур ду, хӀора министерство дӀадоьгӀур ду, и хӀора и дуьйцуш хила хӀума дац хила. ХӀунда аьлча и эладиташ дуьйцуш болу нах, и пуьчаш буьтуш болу нах, и зулам деш болу нах, вай охьа а таьӀна совца ца бой, уьш, ну, жинаш дай нах хуьлу. ТӀаккха цхьа хуьлу, цхьа шизофрения йолуш нах хуьлу. Массо а кепара нах бай дона, и нах дона, цара дуьсург тӀе майша хуьлуш, бакъ ду моьттуш нах хуьлу, коьрта хьера урс ду, ара хьо уффа лаза ца ви дона, хьо урс ду йогӀун дона. Вайн ган ма гина дона, хьай шаьлтанаша шийчу дона, хьо шаьлтанаша и мел цӀий тича собар тайш. Цхьана меттахь Дала шен дегӀан зулам де, зе де олуш меттиг гинай шуна? Ма де боху. Ма де боху. Ламаз, марха. Хьан дегӀан, чтобы ты долго жил и был здоровым, ду-кх, ша дерриге, хьо цӀена хилар ду-кх. Ша дерриге дона, Дала вайн тӀедехкина долуш долу, ша дерриге фарзаш дона, хьан даьлчи, адам Ӏалашдан, адам дезаш, адамийн муссо ма тоьлла дахар хилийта ду-кх Дала деш ша дерриге. Дала вай ша яьккхина хан оьзда, цӀена, могуш вай дахийта ву Дела лаьцна. Вай дала лаьцна ма вац Дела. ГӀазот Ӏараб ле, ца боху вайга Дала дона. Я, вай, ахь цхьа стаг вийча, чулла, и керста валахь, и дона, милла валахь, хьуна цхьаьнга ахь иман диллича, иза бакъаза гӀоле хуьлуш хилча. Значит, ахь подход муха хила еза? Адам кӀелхьардаккха хила деза хаза. Адам иймане даладар хила деза хьан дона задача. Ара а ваьлла дона, и динах безам ца боккхуш. Сирийский конфликт. Иза придуманный ма ю, дац дона. И специально, целенаправленно бусалба динах безам баккхархьама. Европехь, Индонезехь, Китайхь, массо а меттехь, Америкехь иман дуьллуш болу нах, сотни тысячи нах иман дуьллуш ду. Бусалба нах сов бохуш бу, хӀинца Европехь рождаемость ноль ма ю. Тегри гӀовши маре, зударий гӀовши маре оьхуш. Ткъа церан дона, всё, культура яц церан. Царна хаьа, через определённое время дона, Европа дона, всё, исчезнет, дакъираса. Бусалба дин долу дела. Бусалба динехь берш дона, дуьненаш бераш довлар, тӀаккха бераш кхиадар, культура, массо а ма дона, прочно ю ма хаьа царна, дац дона. А цара тоьхна хӀаллак ма беза уьш дона, бусалба нах. И не так физически, полностью дона, цара хӀаллакдеш дерг хӀун ду дона. О, кхане ю, кхане. И ю хӀаллакдеш дерг. Тахана тӀаккха ша лийр ю. А кхане хӀаллакйичхьана дона. Цундела дона, бусалба динехь цхьа а меттахь тӀом бе бохуш вац, цхьа а ве бохуш вац, цхьа а ваккха бохуш вац. Бусалба динехь гӀазот тӀом муха бан беза, муьлхачу метта параметраш санна хила беза и бохуш, яздина, охьадиллина ма ду Къуръан чохь. Ахь тафсир деш, оцу маьӀна даккха, оцу стаге хьан даккха, гуш ду и дац. Цундела гӀазот долуш долу хӀума, Делан дуьхьа долуш долу хӀума дона, гӀазот Делан дуьхьа къахьегар ду-кх дона. ГӀазот аьлча дона, иштта, обязательно тӀом бу-кх вайн дагахь дага. Вай тахана Делан дуьхьа гӀовшах хилла гӀазот ду-кх вай дона. Делан дуьхьа дона, вай къоман дона, балех лоцуш долу хӀума дона, вай стаг вуьйш волу хӀума, стаг галвоккхуш волу хӀума, сацо Делан дуьхьа гӀовшах хилла ду-кх вай. Доккха харцонна дуьхьал гӀовшах, доккха гӀазот ду-кх вай. Акбар дона, доккха гӀазот ду-кх вай дона. Цхьа шеко яц цуьнан. Как говорят алимы, любое нововведение — это заблуждение, и сегодня в республике созданы все условия, чтобы свободно исповедовать свою религию, а чеченские традиции только дополняют исламские благодетели. Тахана а ца веги интернет чохь. Специально цара хӀун ду дона, чохь моьтту вайн дона, ма реза болуш дукха нах бу вайн олу. Специально охьаховшийна, шен ахча а луш, игало дона, нах бу охьаховшийна, Европа снабжать еш дона. Специально дона, вайн дуьхьал и белхаш беш. Вайн моьтту просто так WhatsApp чу даьлла. Любой эладитанаш дуьйцуш, харц дерг дуьйцуш, любой сект, муьлхха башхалла юкъавоьдуш волу стаг, лелаш волу стаг вахана, задержать хила. Нохчийчохь бусалба дин, шариӀат, тӀарикъат, Къуръан, суннат. Овлияийн некъ бу. Важа долу хӀумаш лелаш болу нах, важа долу теченеш, секташ ю уьш. ХӀора махкахь шен-шен агӀо ю дона, цигахь царна дика ду, вайна оьшуш дац. Оха церан коьртахь болчу дӀа а аьлла дац дона. Цара байина нах ма тоьаш бу, цара хьийзина нах тоьаш бу. Уьш хьанна болх беш бу, муха болх беш бу, вай хууш ду дона. Вай болх тоьаш бу хьуна ша бу. Кхин хӀума шу сад дӀа олуш ю Нохчийчоь дац. Вайн питне ду. Бер ду, зуламе ду дац дона. Хьета урс ма тоьхна дона, массарна дона. Хьуна гинай и, хьета урс тоьхна бо, бӀаьрса дузари бӀаьрса бу дац дона. Цецбелла, кхерабелла дона. И хӀун ду гина, и дара хьуна вайн хӀинца хила зисна дона. Делан неӀалт хила царна боху, нах дац дона. Кхерабелла. ХӀин иштта дара хьуна цара бераш галбахьа бисна дона, уьш дона. Цара хьета арш детта дара хьуна вайн дисна хӀинца бохуш. Уьш шадерриге вай дона. Массо а агӀор, дин агӀор, административный, правоохранительный структураш, массо а агӀор вай дона, ара а дара вай, и сов ца бой, церан болх сов бой бу. Специально ахча а луш, специально ахча а луш лелош нах бу уьш. Уьш просто так цхьа хӀума дац. Адам паргӀат даха ца дац. Вайна чӀогӀа нападенеш, вайна чӀогӀа йийр ю цара дона. Нахана чулла вайна чӀогӀа йийр ю, хӀунда аьлча вай и шайтӀанаш, бо, и шайтӀанаш ца ийшина вай, и шайтӀанийн институташ ийшина вай дац дона. Они проиграли полностью. Идеологически они проиграли, военные они проиграли, во всех смыслах слова проигрыш боху, дон, царна хилла. Дела вайтина волу дара, они проиграли, мы выиграли, дон. Мы не позволим ни одному, дон, сектанту, дон, заниматься, дон, своим, дон, так скажем, шайтанской работой, дон. Вай царна, дон, таӀзар дийр ду, общественное наказание надо, дон. ХӀунда аьлча, дон, нах Ӏийза боцуш, нах ле боцуш, вай хила йиш яц, хуьлда дац, дон. Ас шу и ала хьакхайкхина со, каждый чу, дон, так министерство, ведомство, да, полностью. ХӀоранна ас боху, хӀора таг Ӏедал балахь хӀо, ахьа хӀо нет, аша Ахьмад Хьаьжи нет, а вой. И хӀора таг, дон, идеолог хила веш вуй. И универсальный солдат санна массо а ма хаьаш хила веш вуй. Израилехь муха ду? Массо а таг безопасно леш ву ас хилахь. Определённое время службе болуш, хьа бохуш. Всё. И бетта гершуш хьа бохуш, кигина бу, я гражданский форма шуш. Ну, всё, де, хӀара Ичкери ма ю, хӀара дон. ХӀара хӀун ду боху, хьалха волчун. Ну, шен армия хьа бохуш вуш, баш служить деш вуш. Я знаю, что автоматом сколько там. Каждый человек должен защищать Родину. Каждый человек, он, Чеченской Республики, он должен защищать Родину, народ. ХӀокху атта дац хила, ла вай леш, массо а вай хуьлуш, цхьана а накъостал ца деш. Иштта хуьлуш цхьа. Каждый семья, шен семья долу дина ца Ӏаш, шен лулахь, шена хууш, хезаш дерг цо хьада деза кхунна. Цо хьан ца дахьий, он тоже соучастник. И мотт вар дац, и шен къам бале ца лацар, шен къам лардар ду. Шен къам хьийза ца дитар ду дон. Зулам да вуй, и зулам да хьавийча, хьо Делан дуьхьа, хьо ял. Цу кхана ван, бахьа ван, эккха а эккхана, цхьа вуго нах бай, цхьамма ва ван, цхьа зулам дича. Я хаа хууш Ӏийча хьуна къа ду-кх. Цундела дон, иштта вай Дала мукъ лахь, болх бан беза, къахьега деза, мало я ца еза вай, хьалха бойтар мало я ца еза. И хьан бой, хӀун деш ду шу, хетта а хоьцуш дон. Вай шайга сайташ, вай шайга журналаш, вай газеташ, радиош. И бакъ ца хилар, и эладиташ, хьан кхойкхуш, и даьххаш тӀехь Ӏеда МВД хьан бала боцу, хьан хӀара вара шуна эладита даьӀнарг. Дийцал ахь, радио хьан валош, телевидение валош, сурт ду, сайт чу кхуш, и WhatsApp чохь варжош, и накъост дон. Нахала ваха хӀара ву шуна, хӀара харцдерг дуьйцург. Зуда цхьаьна сакъера вира. Ва, тхан йоӀ лачкъийна дон. Йо, кхана суьйранна цӀа йо. ХӀинца, хӀинца дӀахеца. Вай собар де, хьан йоӀ хала цӀа йиъна, хьан йоӀ дон. Лачкъийна яц, цхьа а ма дина, цхьа а яхьна яц дон. Мичахь йоӀ муна хьан дон, хьан йоӀ. Нохчийн къомах дуьйцуш сахча дийца йиш яц дон, дийцича дон. Вай къам юьхьӀаьржа хӀоттуш хӀума дац дон. Валла, боху ас, баккъала эладиташ даржош болчаьрга. Секташ чу а бахана, и сектанташ дон. Вукхарна, шуна наказание чӀогӀа хир ю шуна хӀокху махкахь дон, кхечаьрчул а дон, ма хьийзе нохчийн къам шу хьийзо дац дон. Шаьш бале ма лаца, шайга жоп хоьттуш доцуш долу хӀума тӀаьхьахӀиттий дон. Шаьш ма хьийзаде, халкъ ма хьийзаде, Делан пайхамарш дон. Вай халкъ дахаде. Эладита бен хӀума дац нохчийн чохь, Ӏалла хӀоттина цара. Хьо доступный хилча, хьо язма ю массара дон, вай дон. Дисин зӀам язйича бакъ дуй те дуьйцуш дерг аьлча, дӀахьажа чу во бакъ ду. ХӀинца вай обеспокоенный беш дон, уггаре чӀогӀа. ХӀинца хьера урс деш беш, синий кит бу-кх уггаре чӀогӀа дон, нах холчу беш. Арахьара нахана дийцахьара ахь бохуш. Нах шаьш бу-кх тысячами нах яздина со хӀокху кхадийнахь. Рамзан Кадыров призывает СМИ усилить свою работу и принимать непосредственное участие в решении проблем общества и активнее противостоять интернет-вербовщикам и мошенникам. Через 10 дней участники совещания соберутся вновь и предоставят отчёт о проделанной работе. Алхазур Керимов, Магомед Мударов, Дани Хавхаров при поддержке пресс-службы главы правительства Чеченской Республики. Новости.